Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tsoom tij, cov txheeb cov ze sawv daws. Ib xyoos puag ncig rov qab los txog lub caij uas peb cov niam tub txiv nyuag yuav rov qab mus ua si nyob rau pem Devil's Lake mus nuv ntses na. Mas xyoo no peb yuav coj peb lub me nyuam nkoj no mus thiab es yog hais tias huab cua tsis hlob no ces peb yuav sim nqis nkoj thiab. Hnov lawv hais tias lub sij hawm no mas lub 5 hlis ntuj no ces yog lub caij uas ntses tuaj mus tsuab qe rau ntawm cov dej uas ntiav ntiav ntawd no na. Ces uas peb kuj cia siab hais tias peb yuav nuv tau cov ntses loj loj thiab no. Tab sis hnub no kuv yuav qhia me ntsis txog cov pas nuv ntses uas kuv niaj zaus siv thiab kuv npaj cov kab nuv ntses qhov me ntsis me ntsis ntawd rau nej tau saib tau pom thiab. Ua ntej ntawd mas kuv nim no qhia rau nej tias kuv kev xav nyob hauv lub neej no mas kuv xav hais tias yus mus ua dej ua num khwv khwv no yog yus mus khwv kom tau nyiaj tau txiaj coj los them nuj them nqi, yuav noj yuav haus. Tab sis dhau qhov ntawd lawm ces yuav tau uas mus ua si thiab yuav tau muaj kev lom zem. Tej yam uas tsis yuav tsis ua rau kom yus lub neej puas los yog neej tawg, tej yam uas yuav nrhiav tau rau yus lub plab thiab yuav ua rau yus kaj siab na, ces qhov no mas yog qhov tseem ceeb na. Ces yog hais tias leej twg ho nrhiav tsis tau qhov no nyob hauv nws lub neej mas kuv xav hais tias ntshai leej twg yuav xiam tiav ib zaug ntag na. Mas peb niam peb txiv peb pog peb yawg lawv thaum ub mas lawv ntshaw ntshaw nom ntshaw tswv os, tsis yog ntshaw nyiaj ntshaw txiaj xwb tab sis mas vim rau qhov thaum ub Fab Kis tuaj mus ua puaj teb chaws nyob rau Nyab Laj teb, Nplog teb, Thaib teb, qhov txhia qhov chaw na, ces Askiv los tuaj, Yelamas los tuaj, ces lawv tuaj muab peb pog peb yawg lawv txwv ua toj xeem nais npab, ua nais phoo nais pha rau ub rau no ces ua rau lawv hlwb piav piam qauj tas huv tib si. Tab sis kuv qhia rau nej tam sim no na, kuv txiv tus toj xeem kuv tsis ua lawm, kuv muab dai rau tom closet xwb na. Ces kuv nim no yuav mus nrhiav tus kub mos lwj loj loj coj dai ntawm phab ntsa thiab kuv yuav mus nuv tus ntses loj loj coj ua noj xwb na. Mas muab tej hwj chim thiab tej uas kev nom kev tswv no tso tag nrho rau tej me tub me nyuam thiab tej kwv tej tij cov uas lawv nim no haj tseem xav xav ua na. Ces yog li ntawd, nim no nej rov qab mloog mus thiab seb kuv cov fim mws peb yuav coj mus nuv ntses no zoo li cas thiab. Tsis tag ntawd lub 5 hlis ntuj vas thij 20 txog vas thij 26, 27 no peb yuav mus nuv ntses, kuv yuav ua me ntsis video. Tej qho uas yog peb nuv tau lom zem tej los kuv ua video rau nej saib thiab nej nim no ho caum caum kuv thiab seb puas li puas muaj kev lom zem dab tsi na. Tus no yog uas hais txog pas nuv ntses na thiab uas lub reel uas yuav siv no mas kuv li mas kuv npaj lub reel kom sib sib thiab tus pas nuv ntses kom ntev ntev na, thiab tus pas nuv ntses mas yog tau yuav tus kom nws khov thiab, ib yam li medium action, thiab kom nws ntev li uas 7 mus rau 10 feet na. Ces kuv tus no kuv yuav tus 10 feet kiag mas koj mus nuv mas koj thiaj pov tau tus kab mus kom deb deb na. Muaj ib zaug peb mus nuv ntses tod ces kuv pom ob niam txiv Khab Mem los xyov yog Nyab Laj tuaj mus na ces nkawd nqa ob tug niag pas nuv ntses luv luv xwb, cov ntses nyob deb deb tod li 20 30 daj tod na ces nkawd pov poob ntawd xwb, nkawd nuv tsis tau ntses li mas nkawd saib sawv daws tau ntses xwb mas kuv mas tab ntsuab nkawd kawg li thiab, tab sis mas yus kuj tsis paub yuav ua li cas pab nws vim rau qhov tias mus ua si no mas nyias siv nyias tswv yim thiab nyias npaj rau nyias xwb na. Ces yog li ntawd kuv qhia rau nej li ntawd, yog hais tias nej yuav npaj mus nuv ntses nyob tom Devil's Lake, North Dakota no ces nej yuav tau npaj tus pas nuv ntses kom ntev ntev na. Cov hlua nuv ntses mas kuv nyiam nuv cov 6 pound mus rau 8 pound xwb na, kuv tsis xav siv cov loj loj vim rau qhov tias cov loj loj ntawd no ces nws hnyav zog na ces pov mus yuav tsis yooj yim thiab tej zaum yuav mus tsis deb. Tab sis yog tias koj nuv cov uas ib nyuag sib zog no thiab nyias zog no ces thaum lub sij hawm mag tus ntses loj lawm mas koj yuav tsum tau tso koj txoj dry no kom nws sib zog los yog kom nws xoob zog na, es kom thaum tus ntses tseem muaj muaj zog tus ntses faij heev no ces koj txoj hlua plam thiab na, koj txoj hlua pheej plam mus ntawm lub reel mus rau tod, es kom ua rau kom txoj hlua txhob tu. Ces koj muab nws rub rub li ib chim nws sab ces koj mam li coj nws los rau tim ntug no mas koj thiaj nuv laib tus ntses coj noj na. Yav puab khoom kuv npaj ua kom ua rau yooj yim rau thaum yus nuv ntses ntawd mas yog txoj hlua khi ntses zoo li no ces yog yus tsis xav kom cov ntses ntawd tuag ces yuav tau muab nws hno ua qab pob tsaig no rau saud tawm ntawm qhov ncauj, es txhob muab ntsaws hauv tus daim nplai, daim kiaus ntawd na. Yog koj ntsaws ntawd ces tus ntses tsis ciaj na, nws tsis survive yooj yim. Yog tau mas koj nrhiav txoj hlua kom muag muag li txoj no, txoj pem no mas txoj hlua muaj ntsis txhav ces yeej ok thiab, tab sis txoj hlua txhav zog. Sim txoj no mas txoj hlua muag muag nqa yooj yim thiab khi los yooj yim, nws flexible na. Cov no ces nqa tus plier no tej zaum yus tau txiav hlua thiab tau kho cov niag uas sinker hlau ntawd rau ntawm yus tus npev na. Ces no yog ib rab txiab txiav hlua thiab. Ces tus no yog ib tug, thaum yus nuv tau ntses ces yus ntes ntses, yus muab tais ntses qhov ncauj kom ntses txhob ntig yus thiaj rho tau yus no tus nuv tawm thiab thiaj li, nws thiaj tsis nti dim, yus thiaj li tau coj los khi ntawm txoj hlua. Ntawm no yog cov kab kuv siv nuv ntses na, mas peb mus nuv ntses no mas yeej uas tsis paub tias xyov cov ntses nyiam noj kab li cas lub sij hawm twg li os. Mas ua li Meskas hais ntawd, cov ntses mam li qhia yus xwb na. Yog koj mus ces koj yuav tsum tau sim ub sim no, thiab tsis tag ntawd los seb nyob ntawm qhov chaw ntawd muaj yog dej tob los dej ntiav, ua li muaj nroj thiab los tsis muaj no na. Yog hais tias muaj muaj nroj no ces koj yuav tau siv tus kom nws ya siab siab saum no xwb thiaj tsis khuam nroj. Yog tsis muaj nroj no ces koj yuav tau siv tus nws kom tog tob me ntsis cov ntses thiaj pom thiab. Mas ua ntej no kuv qhia txog, yog koj yuav siv cov kab ntses, me nyuam ntses minnow ciaj ciaj na ces kuv siv cov hlua zoo li no, kuv twb muab khi ua ntej na li 12 mus rau 18 inch ntawd ces kuv khi ib lub swell no rau ntawd, ces kuv mam muab kuv txoj hlua tuaj kuv rab nuv tuaj mus khi rau qhov no, ces kuv mam muab khuam qhov no thiab khi rau lub thauj tog no xwb thiaj yooj yim rau qhov yog koj tsis ua li no ua ntej ces thaum txog tod ces siv sij hawm ntev ntev na, yog hlua tu ces koj mam xeem khi ces siv sij hawm ntev heev li mas cov ntses uas white bass no mas nws no tuaj mus ua ib pab ib pawg li Amelikas tias tuaj ib school ib school na ces nws tuaj ib vuag dua xwb ces nws dhau plaws lawm. Thaum nws dhau ces koj tsis muaj hauv kaj nuv na, ces thaum lub sij hawm uas nws tuaj coob coob rau ntawm qhov koj nyob ntawd ces koj tsij rau siab ntso nuv mas koj thiaj li nuv tau koj limit thiab no na. Ces kuv thiaj ua li ntawd ces cov kab no mas yog cov kab yas kab cuav lawv tso kua ntsev thiab kua qij rau na kom tsw tsw qab no lawv muab tsau kua qij kua ntsev los xyov tau pes tsawg lub hli pes tsawg lub xyoo li thiab ces ntses saj ces ntses yog ntag no thiab ces siv cov ntawd. Yog tias koj tsis siv cov no los koj siv cov me nyuam ntses ciaj koj mus yuav cov live minnow los yeej tau. Ho dhau ntawd lawm cov tom no mas yog cov plastic thiab uas lawv hu ua crankbait thiab spinner na ces lam npaj ob peb yam thiab. Ib tug no mas tog mus toj toj qab thu na ces thaum nws tuaj ces nws kiv li no mas muaj tej lub sij hawm mas tsis zoo siv tus no thiab. Ho tus no mas yog tus popper nyob puag saum nplaim dej xwb, koj nyob saum koj pheej rub ib reg ces nws pheej ntxeev li no ces nws ua rau dej nrov ploov no ces ntses saib ces zoo nkaus li ib tug me nyuam ntses yuav tuag meem meem saum nplaim dej na ces ntses thiaj ya tuaj muab. Tus no mas nws tog li tej zaum 1 los 2 feet rau hauv no ces ntses kuj nyiam kawg thiab. Ces los rau tus no mas tus no yog ib tug rooster tail thiab, ces tus no mus tob li 1 feet tej ntawd hauv los 2 feet thiab ces yog muaj muaj nroj no ces tsis tshua zoo siv tus no lawm. Tus no ib yam thiab. Ho tus no yog ib tug me nyuam ntses tus me me minnow, ces kuv mus nuv nuv Devil's Lake mas ob tug ntawm no mas yeej tsis tshua sav li os. Ces tus no yog ib tug kuv tus tub nyuam qhuav yuav ua tau tshiab. Tus no tuaj Nyiaj Pooj teb tuaj tsis sub no kuv tsis nco qab xyov lub npe hu li cas lawm tab sis mas muaj ob tug yam nyob saum no thaiv kom yog muaj nroj los txhob khuam nroj thiab na. Ntses nyiam tus no kawg thiab. Tus no yog ib tug spinner rooster tail thiab. Cov no mas mus toj toj qab thu, nuv muaj ntsis xuaj ntau ntau walleye na cov no. Ho tus no nws mus li 1 feet 2 feet hauv thiab xwb, tab sis tus no mas lawv hu ripstop, txhais tias thaum twg koj nres lawm ces tus ntses, tus kab no nyob twj ywm li no ib yam me nyuam ntses thiab xwb, nws tsis ntab tuaj thiab, nws tsis tog thiab. Tus ntawd no yog uas zoo ib yam li tus me nyuam fat shad na, minnow na. Tus no mas yog ib tug cw. Ces peb mus nuv ntses no ces peb yeej tsis paub tias xyov cov ntses yuav noj yam twg, yus yuav tsum npaj kom ib nyuag txhij zog thiab mas lub sij hawm uas ntses tos yam twg mas yus thiaj muaj yam ntawd. Puag thaum ub kuv mus nuv tus dej Saint Croix River mas cov ntses no nws pauv pauv kab thiab os, yog tias koj nplawm tus popper ob peb teg lawm no ces lawv paub ces lawv tsis tos tus ntawd li lawm ces koj yuav tau hloov mus rau lwm yam ces koj hloov koj cov kab tas ces koj tos ib chim mas koj rov qab pib tus uas koj xub xub pib ntawd mas nws tsis nco qab mas nws mam rov qab tos dua thiab. No thiab cov ntses no nws muaj tus cwj pwm zoo li ntawd thiab na. Ces kuv qhia no rau nej thiab, yog tias nej cov nej tsis nuv ntses los nej ho nrog peb paub thiab, tab sis nej cov nej yuav mus nuv ntses no nej thiaj li paub npaj thiab, rau qhov tib neeg coob coob nyias siv nyias tswv yim, lwm tus mas lawv siv dua lawv cov kab txawv thiab los kuj muaj thiab na, ces ntses yeej tom kawg li thiab, tab sis mas kuv lub tswv yim ntawm kuv tus kheej no ces qav qaws tes taw yeej tag no thiab xwb ntag na. Thaum kawg no mas kuv qhia rau nej hais tias nim no kuv npaj li cas na, nyob kev mus kev deb li os, tawm Saint Paul Minneapolis no mus rau Devils Lake mas yog 430 mais na, ces yog hais tias koj khiav ceev ceev tsis txhob nres li speed limit 65 70 mile per hour na, ces koj yeej mus 7 xuab moos xwb ces koj yeej txog li na. Tab sis mas kuv li mas kuv tsis ua xav maj ke, rau qhov yog koj muaj maj ke li ntawd no ces ib ntsis uas yuav ntsib teeb meem thiab na. Ib yam li tias yog yus tsaug zog ces yus tsheb yuav viag rau tom ntug kev thiab ces tej zaum yus ho sab heev ces yus tsav ceev zog ces tas npluaj yuav muab speeding ticket rau yus thiab no na. Ces kuv mus mas kuv yeej siv sij hawm li 10 mus rau 11 xuab moos mam mus txog na, rau qhov yus mam mus so mus so xwb na, mas tsis txhob maj li. Ces sawv ntxov ntxov mus li, yog kuv xav mus txog tom li 2 moos mas kuv yeej sawv kev li thaum 5 moos los yog 4 moos sawv ntxov ntawd na, mas 1 moos 2 moos kuv mam mus txog chaw nyob, txog chaw so, txog camp mas kuv mam li mus set up camp tej ntawd. Kuv yeej npaj tej khoom tej no txhij zog thiab uas nim no kuv npaj los kuv siv sij hawm mas mam npaj kom tau txhij tau txhua tsav txhua yam es kom mus txog pem ces yus tsis txhob tias ua cas tsis nco qab yam no lawm thiab no na. Mas dhau li qhov ntawd lawm kuv mus los kuv yeej tsis maj ke thiab os, kuv tso vacation ces mus li plaub tsib hnub. Mas hnub yuav rov qab los ntawd mas yuav tsum pw kom txaus txaus mas sawv ntxov xwb ces noj tshais tas ces los li xwb ces mas mam los los so los so thiab mas tsaus ntuj mam los txog tsev, tsis txhob maj maj ke thiab. Mas nim no yav tas los peb yeej hnov tias peb cov Hmoob mas muaj tus puav los yog coob leej ntau tus yeej mus poob qab ke lauj, mus mag speeding ticket lauj tej no thiab. Tsis ntag ntawd los nws maj maj nuv ntses ces nws tsis nco qab suav nws cov ntses ces nws over limit ces nws mag ticket thiab lauj. Hnav maim puas tsav puas yam li thiab na mas qhov no yog ib qho uas kuv qhia rau nej tias yog nej mus nuv ntses no mas nej yuav tau ua siab txias txias. Nim no yog yus mus ua si xwb, yog tau pes tsawg tus los yus yuav pes tsawg tus, ho yog tsis tau los puam chawj thiab. Yog tias tej zaum yus tau yus limit los kuj yuav li ntawd thiab xwb, tsis txhob nim no nqa ntau tshaj li qhov uas lawv txoj cai pub rau yus nqa thiab na. Ces uas tam sim no kuv yuav thaij me ntsis tias kuv npaj khoom li cas na. Es lub enclosed cargo van trailer no mas kuv muab insulate ces thaum yav tsaus ntuj ces muaj chaw pw, poj niam wb pw lub no. Mas koj pw lub tsev no no ces nws ho zoo dua li koj pw tent, yeej tsis zoo cuag li lub RV thiab uas nim no lawv cov uas camper, tab sis mas nws muaj qhov thaiv yus ces qhov kub qhov ntaiv los yuav tsis raug yus yooj yim thiab cua hlob tsis ua cas thiab na. Ces cov khoom ces yeej tso puv nkaus li no, tab sis mas wb muaj ib lub nyuag tsev ntaub kaus uas wb coj mus txog ces wb muab no tsa ua ntej na, ces lub no muab rub tawm los ces muab tsa tau ces mam li thauj cov khoom no. Cov twg yog muab tso rau lub tsev kaus ntawd lawm no ces muab tso hauv lawm, ho yog tias cov twg cia nws nyob nws hauv no no ces yus mam cia nyob sab hauv qab no ces muab lub sofa ntawd, futon bed ntawd kaw unfold ces nthuav ces mam li uas tso tej nyuag tog nrog ncoo los tej chaw tej pam rau xwb ces yus tsis nyuaj siab li lawm thiab no. Ces uas set up tau camp tas lawm mas mam li uas dhos fais fab rau lub freezer no kom lub freezer no txias txias thiab na. Ces yog tias hnub mus txog ntawd muaj sij hawm ces mam pais nuv ntses, ho yog tias tsis muaj sij hawm no los nyob ua si tag kis kaj ntug mas mus nrhiav chaw nuv ntses, tsis maj ke li na. Mas ua li no mas thiaj tsis muaj teeb meem, thiaj li muaj safety na. Mas ua tsaug rau qhov nej ho caum caum wb thiab. Hnub no mas yog vas thib 19, tag kis ces yog vas thib 20, yog hnub Monday na ces peb yuav pais nuv ntses na ces peb mam li ua thaij video rau nej saib thiab. Es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.